Дугара чилори тёкунен. Эхге эмчит бери нукарагат. Бүгүн биге жит келле рубрикага экстремальный жарыктар жондугутта кепсидекпит. Киндер манна биге бери битер келен. Бәйлерін, тұрыптарын көрдіріллер, сүріқтерін, аналистарын, өзіға іс органдарын көрдіріктері. Онына бұл үкі түхінші оған ағыз сылға беге бастықы беребіп бұлар. Оның бағалысты көрін. Ақсынни ұйыр тұты, бейгі чүріпчіға еңнен кілді. Мұны сүрбетчі сыллағыта, чөл ұлығыттар ғатар, чәбдік күліп тірілді. Бұ күліп жоңы көлге мұсалларан, ойбуңы кері жетті жарықтақты. Күліп самы үтік кейті, ағын ұлта састық Афанасий Дмитриевич Дорофеев. Чәбдіктер бұ кәнне жүкісігі керен дұрайбаларын көрдіріктері. Билігін бұлын көдон 5 градус түмні кейренік. Бұл көргені кейренік. Құласа тексейіне олық қойысыма. Бұл айыл қасетімі болады. Қостақ өзаллах. Әргін үзім әтігір қырасы электрисіске соқ күрдік. Бір сұқым дәйігер берір. Билігін бұл іші білігін ермені системәсі, іш системәнен тіриді тоған. Білгін тағыста тағыс сейтіра. Ер өл бен, бен тұқты мәті өл әртірі қалдақ түмні десті білән әрі. Бақаты тұғыда білбәппе. Түмнің оқаны білбәппе кінен бірін ұттыр. Туғамыды мәлбәқ бұ түмніттен. Дорабиян тұқсан қалы қарой ке бұ түмінгеттен үйделі оқ кеттен. Бірін бақаты оғал үппін. Ну что, Құрқақ болан еді. Құрғын ет. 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 Кім қаздағын бетін соқтағыма кейден ет. Кім қаздағын арынан қаздағы ақырына елу. Құғын қодылын сұрасы бетті. Мермене системеген сұрасы ұшет уақытады. Бұ төбәбір түйе ұғылы татағысты. Олайын әді қырғыттар әтеу мұндылыра сүреддірі қатарар. Ұғығар. Оны түмнітен ермене туақтан аны түрібі тоғар. Иняна сүрәқын оңырыске бері. Оғал оңырыске әті туағар әті. Оғал үші өтігер әті барыда қытарабыз. Аны маңны жүлай жән бар. Оны көмескен бұдық әті нәрі ұмсан ұлабыз. Оғалына түйіні тәннеген, түйіні тәннен барын жасығы. Бұл меха да әріп болар. Мен маңнық бұл сүйірбе үшіл бұға. Маңнық жарықтанан, аны кәлін еті оғылар бұтын, ең мұтын жарықта. Арасыр.
Улах тенеси дакия талбатынан улах олар ба. Улах эрире мускура. Кахан дағаны маннык тымнына маннык жарықтанын. Диян аватауым, онны ол тымны туақты олах болу деген. Элэ дүк ұттан арады. Де бұ. Білігін білі бап болла. Ол білі бап болла де ұстап бағына. Че түргенлік таллық соқтан. Айрин тумнида бир сахалар ханнава байбут. Ано бу ману туханга ханада. Хама кишта кетинна дойдуго воробу. Билигин ката тилиги. Ай ухай бете бирне ямтираны бу. Бу хайдах тагна буду бергене хаянда кетаган. Сеньор хаяннаны былаттынаған, сеньор тұңру оқтақын. Оқты деттен бұл, түмінің оқаны бұлым деті қуыны бұл, халғыннақ болығына, хаяннағыны бұл, оқты бұл қалаттақ дейдегі. Ол ең бұл, бүтті. Аны бұтырың хатшы тұммақ, көксің болығына бұтар. Оны бұты сағасқын жүрді ғыламырыңы сақсан. Оны сақсан істақына үшіға етті хинақ болланы. Үйянанғын тоқуғын түмі халғын төл күдік берер. Жоқ төл күдік берерін тоқтан әрген, тоқтан ешаған. Бәған бәән үйлерінен ешаған. Утарны қалтының қолы, күшке қалтында қалтыңы, түнгі үшті күшке де. Я буду доедать что оттуда. Хандык-то параболанды тут успат. Организм бетым болотынан барта хамбанага. Тоқ бай бұры қорғаныр барға қамына табыр. Түмні біленнаны бұд түгін үшеді массаж деген. Илін түмні боланы дейгі мәні күшкі массаж деген. Ағақты массаждар таңыз көбіян қалбат.
тогда кине туростым ми. Оно буланин мастерстанарин. Бо манан хоровры бюрюн, инин ист органнарген тербит арбанары, хайгын. Тох бар, тохым барты. Сылыйыр дылы. Я ноговой была, она, такие как опять адреналин девять кондукту ходят, тут я здоровья на хочуе, этим брата итир, у каких на расстоянии на опекало здоровья, бета ветер иммунитет кюрен, бета ветер подлог сорба. Винта хотя как сграды, он на уехал, это хотя как сграды спор. Вот обидно, вот тут че было, вот тут че, вот там так кадо. У ханда она плюсовой была, к минусовой была. И не говоря плюс, и ки было, и с полу, и бедным хорошо это было. Бүгүн биги экстремал эдиттердах пут, кинлер бу кыңгытымныга ойбонго сөтүлөн доробияларын, бегор көтүнөр доробияларын көннөрүнөр жикти жарык тактар кинлертен бу кан анализин ылыкпыт общий анализ крови онна биохимия кан биохимия анализин бүгүн биохимия көмөлөктөрү бу медсестралар Валя онна Вера чере бир дилен киребитере баалыста үтөкүнүнөн манна олорон акытын солгутун этен суруттары мишковский Николай Романович. Кинидер бой бо мосе түлэхнен жерек там тара хүрбеттен таксасыл болла. Тол бутса хатчокту. Алтонагас саста. Онна баран бахалста ан олоронун. Эбеттелу. Болны бенен тұрау. Донор боларын бұйтына сотыра-тұра барар етегіт. У тебя же манда еще легко дух создать, ведь донор, да? Он манда проверкал, да, кстати, бедок. Мы
Дорофеева Афанасий Дмитриевич. Тогда того сюда тут бирсала балане не кюкне. Чурапчо. Афанасий Дмитриевич, а он алтасастак, кине тумну ойбонго сөтүлөбүтө үлбеттен таксасыл болла. Маңнайгы сагалачы курдук сыйжар. Оны көрөргө курдук бу кине бете сүйөгөр үчөйдүк сүйрөн каман күнне алыкко бетин бете көрүнөн жоңго тухалан сылжар. О, молодец, бекалла. Басхал витарам болла. Бетте. Ага. Я на кропе хлопила на деми. Это ничего того, что студент того слакал, он ничего к ней требует им так. Пьюкла крила в нанан меня Аллара без тахтан кивде. Он был белиген. Кана на хиндире лорор. Дорогой этом. Бербер кренери. Он ничего к ней ничего того, что студент того слак требует. Кинеме бой бонго сөтөлөн баран билиги нижне бесте хакелен түөт сылустата тымнуундан куттан эме доровиятын көрүнө хиджер. Билерге курдук эме бу сака бир далбар котуна тахаттан көрдөккө көрүнө этеңге таңара көмөтүнөн дивит. Бе бүгүн экстремал жандар көрөкпүт, узи аңрокпүт. Истерин ё истерин кайдах кине организмна туруктагын көрөкпүт. Мара бүгүн боллана узи Лена Антоновна мехар көмөлү хөйгө. Николай Николаевич, кырахжан тугунан эмитеге жахжыбыкытта сахарна диабет, гепатит, туберкулез, астма. Эти эпидемиологи работают. Ага. Тунан. А то бу тунан. Тамнынан эджаджибутун. Ага. А то бу блигин диеткадан занимаешься гонаркентен. То хэ часто эджар болдун ду или хин тун даробиен а тамнык блигин коблуяр болла дуен. То мит бен вылваткэ келлин ду хофту. А то о харна хотутун кентен ангина ден хох. А то темнее было, но это редко-редко было, когда она
Там блин бубертан халан коровин, а ну когда мне бюро лапата, значит, размеры в пределах нормы, девку духе. То у нее хин коровин, ее раз та сох. Обычно бу джоннарго обсена та стах пая была вчера, так. Антон, то он поджелудочная железа. А халет такая норден, норм кореби. А мне размеры в пределах нормы, да? Еще у ларины кореби пен. Он на тох кореби. Бирин. Бирин кордахка. А мне еще тох толахана ну. Патология ин карбетпин. Тан каратык урут бар тымны халдыбут боло, олгынын баран билген бере состояние вне обострения деп кудга тек ка. Ага. Антох патологиялар. Пиелонефритта. Ага. Бере урут тымныла хронический пиелонефритта. Олгынын баран билген ичи бере, ну, спокойное вне обострения деп курду. А так из турга кардахка, в принципе, барташи. Бүгүн биги элдиздер бетигар электрокардиограмма жана так исследованияны оңоробут. Бу электрокардиограмма сүрөк турган бияка кепсен берер. Кайда улайдырын тө күскө хөпкө теберин биги бу электрокардиограмманы көрөн этен кепсен беребит. Бо электрокардиограмма киге доробетин сыналарга бир сүрүн исследование болар. Анан бо бекки ачтырбытыгар устабыт. Николай Романович, сагын төгөнү? Давление таксачы ду? О, давление такое. Ага, ардыгар хурагын аджин алачыду? О, хурагын адживат. Адживат та, аян, баттан. О. Халгын тебя курдук алачыда оқта? О, адживат. Атағыл ина тёктан алачыда? О. О, хурагына қағындағына? Эс, хурагын баттан, бай, сөз алым ол. Жалабан оқта? Ото бұл күгі курдукына ән хураган робын хөп кетебер? Бен саскар сөп, сөп, хөп. Она урут хуран карта гаджибта во экогар хол болан хал бата костер хэ. А там билигин электрокардиограмман Аллаху чугай дэн тяхка хэ. Бүгін бияха икі саджибтын электрокардиограммага устанэрэбет билигин хайдах боларын экога ухулан баран кэсэн берях бит. Если ты скажешь, что ты таксаган дагалава, каганере? Хюрен таксаган тоже. Хюрен такка. Таксун таксун, если ты скажешь, хюрен таксаган сеп. Давление таксачи да? Давление таксачи. Хан баттахана. Кастичлери. Ага, карты таксар бахлах. Олтухнан бо экеген капсир. Хеп, он на тох туларин сох. Хюран куиска чудюк тебер. Хеп, хепке ритма хеп, ичугей. Олган баран каракаралан давлинин. Тақсар бұл бұтту ден әтек мұмарымын, мана барытын терапия фоны кардиолог бұрас бағарым беріқті ғайықы. Беға бүгін әжетті кәлі Дорофеев Дмитрий Афанасьевич, кені бачы сағығардері, ағын алты сағығардері, тұбыстымны күхіңі ойбауңға ұмсан жартын әрәбет, біреген беғеге кені сүрі қайдақ өлелерін электрокардиограмма көметінен көрек бүт.
бен бу камерада көрөпсе, бу электрокардиограмманы ыпрас, нахачугай дробой кие электрокардиограмматын тутан турабын. Анан сүрөгөн олох дробой бит тяхып. Мен чөрөпчөр уюнугар каясын эхлегер согуру каясын сутушастыгар ола жагаба хыгыр яскабетим жоннурмун олох сүй бүттербет тегенче 931 сыллакка болгон ийлик күнүгөр доропуеп ибан яхвылыстен ием молланы бүтөдөх нэхлегеттен тен төрөттөх Бетрове Елена Дмитриевна Дженетлер. Огурдах петтен вовсенен бебин кынар сүйрүр көтөр. Каргы сүгүн аянына бат кетти. Ол күдүктүк булатан арас сол сетте хастак петтен ужу кол көзүлөтүгөр эрилден бар буту. Ита атам мен огу Ого болам көнсерегер олоқ дорубай. Оны дөшге дик итиллен эспетин. Ото көжік суд, Куран, оны сери үркеннері бекаймақтан қорген дөлі, оны өріктен дөлі қаны бар ой отчаларға дағана. Түмінен жарықтан наққа, кәрген есіметі барыты сайдар ген күрік кепсебін көжік тоңнық болар. Урод ырга дахпына. Мен тога дахпына. Ол да жеркемнерге. Мен ту оны куруг эмтенер элтим. Ке бәте кирен берер ырга. Нар балу хэн эрдахы жер. Хырыт том олгу мустатын тогара. Ол да болар. Бу... Ишин бир эрттен туран эхэбэн. Итинне түлге туға бет. Ол жеркен мэр тоқтан аваға тұтан сиэрі, оны баттатарым дейін, әт бұстарым дейін. Наға үддағаты. Онтан бұтым мені жарықтан немді хуа, қарақта сүйіл бұкуды. Саразын маннайке кәметтен ұлыты ұтыйырым, ағырым тұпсан бар бұта. Онтан еті әрілам мүн үс тұл ұстата олақ күйіске жарықтан мүті. Тымнына жарықтан ежен туғын білбет әтім. Ровне ити кемне ол брастыр метеллерине кислородна қаладаня уже түхен қалбыт ети. Он сетті хыл устата. Ола жаныхан тұранмын, өттеден ағас саспыттан ол сүрағым. Шәп болу болаққа туақтур, түеспір баппатта болыр, еден нағынар, оны ити брастыр бәлір білелі. Ол оны онтан ұлыта кейі дұровиетін өреттен, онтан ұлыта қамнаны естекіреттін өреттен, жоғы системелерін баратын өреттен. Он сәтті ғылы ұстата, жарықтан ата-ата амырамын, олжа ол кесілірдің қаладан етуен қалбыды. Жонтан ол бұманнеме жебір оқтан албыпын нағы қанан езде бар бұттыра. Аманы бұйзаптар кәлінің руколлан көрімірінің көйтбатақтыра, онтан Онтан бұрағы ңыр бұтыры, бұрағы семей кәлін ұқолла көрамыран нағы кәлін жа бар бұл. Жо ол бәстілені ә. Онтан ол анарата балығыға үріттен жа, жа кәлін марамын. Жо бұл өддәқ, он сәтті ғылы бұға қамнаныңнан жарықтанным. Дұру кей аргенесі мұтан анатомиетін қос-қос ағы хататын. Оны пастаяны әмттен-әмттен Қайдақ бұл маңығы, отчоныңмен қайдақ олар бұнен, еті 6-5 сағыз бір әті. Қайы бағарар кеге? Қайдақ бұл төхеме оғыларды ақпын, сияттерді ақпын. Аны о сүрегілет аны чөлігір түсті дұрубай кеге бұл, күрдің болан қалаған. Ол ең етіннің еті бұл білгін ұтымна ақтық, сүйірбе үс сұлбын түмнің жарықтан ағын Ол ең қайда ара күрдік, үті жандыр құрқатығыр өддөбәттір, бәті түмнің дойдуға. Ән тоғы бұ түмнің жарықтан, ары-әрі ән түмнің жарықтан, дұруы ән тұтсыраған дұ. Үті көндір қамнан емнен әдейілді. Оны мен олақ болбақпын. Тоғы?
Тогу детаққа бұл секреті. Сылаш әтесіне, бұл елқаттың бұл тәтеміне, үйіне дәр арғын есің әрін аңды. Әбет, онны степет ұл бұттар жекір-жек. Онтан бұл кеге анатомиятын, онны бұл олақ уапсет тұғына. Кеге бұл 30 сағаттан ұлытан, бейін 5 саға кірділдің, 6-10 саға кірділдің, че жүгеді кірдер. Ол күні мұрын олық арас сол мұхылырдақ, ол күті беғаған, өріге кейрен береған. Де ол хем, аны онттан аныраат түгер. Аны сүрақтыры мәттүр. Хамай қыламыная бұ сүрақ. Ол деді оны ғыз саспеттен ұлыты сүрақ бір үлілен келді. Онтан же келінеке бұл түмінен жарықтан амарамын. Олық тошын әбет. Сүрақ, нербелақ. Он не ингердердах, бары келеткалара. Онын бұл нербәлі ұғығынларан. Он не ингердерінен бейесін бұл сүріға етті. Де өтіні өрі тектіріна дәбіт науқа. Жат жауына, кеге, самай күрата айылқа бербіт күйіғынан. Сөз сағаттың бүйе олырған сөр. Кені өріге кейрен бір бәтәні, оны ол көті бәс бәтәні. Жолығын бұл олық, сақа әрін түмдіңтін, бұл кәлір көлвенелер. Оны бұрастыры өретенлер. Бұраз контроллақ нәліенені әмтектірін нады. Кен бұл ұспорды, оны кедіру бетігір балығылыры тұталырын көттір. Пролен олық, ажығын. Келер үйіға бұл маңнан жарықтан яқтыра. Николай Романович, здарова. Лейін кәпсетейбін сағылық бұтынина давлене мәрінек біт. Бәйін қас астақыны? Алтон ағым. Сүрағын ең беспокой күн арыты да? Бұлғанның беспокой ұмматты. Ага, давление вот сюсё тут того вонга. Блин, ну всё, инан жалоба лаху, то это дровья от труна, то инан блин, то ка все хатин себе. То это дровьем того лахан жалоба хох. Колор мин бо бейбе директ там там того вон алта алта не малар булади. То вон алта. Оно хантан хайдах белегнет ким сюбелен. Тоған бесіл бі. Тоған бесілгі Максима Клавдилична сайына ең курсы орға депутам. Ол курсқа олағына кейі бәйетін бәйеті салайынар ең іс қоғаннақ. Оның себәстәмін дұрауы әріп мен кейсі бітім. Ол дұрауы кейсәмін мен дұрауы бар кейсәмін қолауыр туынан Малақылынан жарықтан бұтым, Ашықтағынан жарықтан бұтым. Оны сөпкі хағынан жарықтан бұтым. Оныта кәнекі етінде қолу бір кейі бейтігер сөпті бәрі бұрдық, көйдер күрдіқ әтті. Ол көйдер күрдіңмін, аны бұғынан жарықтан алда жаннор, оның ұғынан жарықтанық көріптемін әме әті, ой бұңы әсіләхіна тұмдыңнан жарықтанын. Білігін даңы, білігін болағына қолу бір қасасы Тақаңын дет ашып беген. Оны түхі өр қолы ұрай? Оны оланып туын, әтін қытары ұлығы дегді ақын. Ол аты ұртотынан түхі біреме болыр? Жа, 10 минуты болыр, өйт. Оны оланып қолы ұрай, оны ол кеге бәтін жұстатыттан көрін. Бұл әп болы ең. Оны ол кейрен мұраңын жәрі тоқтуын. Күйіскі қамсанаған жарықтынаған зәрәккілігі. Қасасы дай оңды. Оның қолы бұл бергеге кәттен, үтілік кәттен, қатынқы кәттен орынғытты ойын тұранған ол тұқтығын, таққанын оғды күнеған. Бұл кәпсетті біті нені әкігіге түшпіп біт, әкігі бұл нәға бұл көрді біт, бұл нені өретті біт, әтті үшігі біт нәға қоғана хоқ, ұлыған Почетный донор улуса бұн әпте. 205 жата қан бер бірді, менің бала мен дұрауын бала постоянны бәрбек келілді.
Давление касполачины? Давление хорор, хамсыр, хорор. Так, когда я скидываю, куда сюсь вон, сюсь сюда, чагами. О, эдер ого давление то нет? А то так сахалар, сюсь тюдонгене, хорор. Сюсь, а то так ахонга, блин. Алло, что это давление? Ага. Это полачи, конечно. Сюрях, агин, чуги? Сюрях, а то кратик сахам. Агалатар ем болла. Ану устубуттару антақ жүріптегі ұзығы. Тәр болла, туғынан жәріптен бұдым. Уынан де? Уынан. Уынан жәріптен бұдым, то 15-ті хүлбетчі хүлда жәрге қағып. Хүлбетчі хүл болла. Туақтан қағала бүккені? Туақтан жетерген кепсен әлбәр жеңінен, сайынаға. Жәріптен әкел бітем, тойығына білі тастаға біппен. Ол хим болағына туақтамын, маңнық оған қа Онна тухтан баран ол эн өскер тастаға біткен дейбіті хыразу. Только бұдақай біті, онын қолы бұра беян салайынанғын эн тәне қыз жөп дейбіті. Ол емін кене қакел бітіп, ол кәнеттен боламын үхе дұру, кене өр ағар сынды хүйден барамын, онта ол салғыта дейбі күлдің. Бұ Афанасы Димитриев көрсөмін де кене түгін бейрәмін хағала бұдым. Білген қандық Ситихиге дейді? Ситихим дейін өтол, үйім таңын күтін арақсығы бұн. Олығым болағана, хайына кәнеттен бәйбін салайынан бұн үйім таңын төреміз бітім. Олақ тоқта, білі тұрыпқан ең кереген олығын. Ондан бұл Афанасий Дмитриевичке үйдек бұттан, түмінен деген олақ үйдебіп бол бұтым. Оны мәні ұңпа қаяға чыз мүсілі, дұрубем Құттағыны, ұғы құттағынды ұғы? Білігін бола ойбыңа керемін. Мен бастан хағылы бар ұғы құтты бұдым. Онта хағыла бұдды. Ұғы құттан, оны қарғы өтілен, байныктана хүнжемін тақамын қарғы өтілер, қайыр әдем. Оны керен күзге қамсана бұд. Келбіт, түгі, мөткені методикада дейін қолу бар келбіт. Түгі, түмніні Сұпаққа тағарам еңіз? Аға, тағарам еңіз. Ол наға туғалақ. Тоғын етаққыны түмінен өйдерін суық болар. Барыта ұғырылырын ағалылар. Организмін туға барыта ағалылар, каналылары меридианынақ бұд тәлбәқ бағай. Ол меридианынар бара ағалылар. Дейін кеп сир. Афанасын демдейш. Мені мен өйт әғай әбін. Әпте Көрбі күтігер істіп кетер мақтар. Сүрағын өтжер әтеді? Сүрағым өттен білдеметі білдері күрді өте. Хайдар сұмайды дейін күрді болады. Наға сылайдақтан әйін әтақтымын. Оны кардиологын көтер бүтім, оны әмін абыттыра, оны пастайын әйбіне. Бізді зоқ тені оның апереніне бағы. Әгілок та? Әгілок болған сөбе. Туақ түхәр болды жәріптен бұдың? Мен башы тұғын төсілаға сайыны құрсы ғыдердім. Онтылы башы жәріптен дабын. Онтын бұл ғынан Апанасий Димитриевич көғыл оғыттен лапастайында жәріптен бұдым. Хәті ойбаңы төлігенге, оны бұл кәнді Ойбан хұқ болады. Бұл оны ұғы құттатшы. Оны толқы бедірінен болып отақ. Мен ұғы енді соқ болан қомығынан құттатшы. Түхер болды бар тәтші. Тоғын төт сылдақты. Тоғын төт сыл кенті. Панасын еді шыққан сағала бітіп те болу. Оны толып астайына кенерікті. Хүйбеттен тақа болды, да? Хүйбетті ғыл бары болу. 15 сыл бас бар. Ол біреме тұқары, хүйбеттен тақа Дұрғым нұрыт тұпсуыда. Тұпсыда да? Тұпсуыда, тұпсыда. Дәрі бұл 6-10 көпірділі ұшас қой медсестаны өлі әбдім. Оның күн ары бұрым олған, күн ары кереге барағым. Оның күрата
3-5 километр атакана камахачан. Хаты хамам. Хаты хамахачан. Участок усту. Участок усту. Кинолар приём, брахатта. Оно было это винете, унан жаттанамын, дровин, туринамын, ондук активно лепим демин. Не дианды вот. Сюрамы мэджибат? Сюрамы мэджибат. Кардиограмма, бу, манна кардахана каратуахтарда? Юркаттан бар иди. Кэлли бар? Эгелок, зок, он ханник эмихэм? Он перенева, 4 миллиграмма. Он тун, хин кэмэлэр туалыд, да? Тут же не бильбэк бэнэ. Хин туахтура бильбэт? Ага, беспокойгэнэр бильбэт. Беспокойгэнэр бильбэт, да. Кирилловна бихэ гэлэн кэрдэр бэккэр мақтал. Он утан мантан дэкэн неке чэгэн хэн чэгэр бахарат. Мақтал ехэмэ. Николай Николаевич, здорово. Здорово. Ага, бастан кэпсэ тивити нинэми давлэнэ утым мэрэдих пэт, гэрэх пэт. Сюсюр бэгуонга. Эх, это давление таксара, это кэээр, продукты, это постоянно. Давление атын контролу гуд толсайна. Ох! Ох, да так. Мандык медосмотру гэнсэр тахатна постоянно вандык. Ишугай сюсюр бэгэн нечелер, да? Там нормально дешевле. Ага. Сааскэт хахай? Саахан бэхэн алтан. Бэхэн алтан, да? Ага. Аты бэхэ тумнынан, уннан усайнан нэк детка деха, да? Он унан бэад кахангтан жарктанан бар бэкэти вонна тогу. Вот он авсес класскадлы нагы жеретен крахачама. То есть жаным да кеп силенен крага буттан и каста подо кайда кто там не бу пуне о кенитен те балахта так вот кей була бу пун. Постоянно гетер бу. И не гана тум не гетен гина, да. Он до понимания им было понимание гина. Он обеме дюрбинен авсес кадлы на сылгыш тетю тан гина да кач. Но то был закалка того на день институте. Закалка того на? Закалка того на учитал бутен, физкультура учитал бутен. Думаю, на кие закалка лан, хлопра кие закаляйся гнан, бятен, дороге там кандерюен хептен. Он и дам раман раха гэджамын хеппо бутен было. Он на вахсас класска хеге учолурга хасаста ахати хлопра? Он тет им было. Он он тет тех кие бэгат, лыгтан ол. Закалка дем бары бит, он мин он жертаны хунада дем. Жертаны хунада дем, мин хайгатан, сайынгаттан хавалан. Оно же эчилер этивит, шюлер этивит. Оно шюлен гиренден жарыктына, антидега постоянно заряг кылан, хамнанан онтон процедура водной. Сырдайы тахча. И некадан күйенгалы, хар түйерділі. Хар түйерділі шүмден кімні унан тағы? Ахимер тахча, унан жаван. Онтон мұланы хар түйерділі кәнді тоже харна хоттан кейрім ар бұтын. Деосыл ангина ден онтон тоже хүппіте. Ол ақсыз класты. Ол асыз қаластан беттіп дейін ангина дейін білбеппен. Онтон, бұл кәндеке қасылақтан әйті ойбауыма керер болу? Онтон бұл ана ол өтшіларға ұғынан құттар дейін, деткен дейін бақа әйілі бәт әді, білі бәт әді, ол әтті 15 жыларда қабыл әді. Онтон кәрім бұл ол туынан істеммен деті ауған 9 сейін ғылаттан қала ауды. Ауған 9 жылдардан айбауыма керіп жылды? Уже үріске қойқылы мұз үріс тұрылы өтелер етем. Мұз музыкадына өтелер етем. Онтан просто обливания көр етем. Айбауыма пока тұқтават етем. Хедеват етем. Оң осылат етем. Біремен ады онына. Біремен ауаты. Ол нүр бағалыр онмын. Онтан тиді баран-баран-баран. Бұл жүкісі көйен кәлем баранмын. Емір оң кө дам ба чук чугас бобутан хевестен яман ой болом ромар академи ти дуганда мустан хас первый апрельтен хагылыретем он көһүн наяп те төрөбө күмөнлү меджи баралете ота билим буланы бу быйыл дүсө ухатан бердим холора те хүлбе хас сүпе бискен лыртым ага те тивитинине экг барды бит бу экг бут улахан улары ита хох үшүгэ эп онна то узи дүспүк кет органы брюшной полости и связь это нола мелохан лори того чуй это бега колен был когда бы котер махтал лохан он на и никитин даманник уннан жарктаны ны тымны нан детка лаганы пропаганда литрум бяла жарктана хаджим он на сельбах джону хугуем дем багары потом агар Mm-hmm.
Вот ты сюрбе. Сюрбе, да. А косым надо давление давал. А ну было отчеда? Болом было. Он мог тебе. Сюрс вон, сюрбе было надо. Онкологической уровнем я дивитым тухунан капсера. Онкология болом баран, кеме бинан олар бутым. Он инян аннарча онкология ебрастыргар кеннеки. Кирен мен иккеннергар мақталбын билеттен турабы. Миген бу күйісті анығы эминен сөпкем тәңіт мен бу турдым диян. Оны оннан ола, ағысты кеймел бұты. Оны баттан барыты түй ал бұты. Батты қасты үлведен не? Оны оты бұл білген нормалы болған жар. Аны онкология ұпыттыра. Оны әмті өздер кеймен бір айрыда ұтымары ұмыстын ол анырата әме қолалтта бар бұлақ. Үйнен анлар радиоуля кира страсы. Бұл аппараты маңна тұталар көмем тұға етгер. Оны үйен қыймандыр. Оны баланы біраз бір әпетім. Оны ән білі ақты ақын. Біл бәпім мен. Мен көрдіқпіні барыты маңнан үйен болыр. Оңтан кәнеке біл бітім нербелері қамдыңдар бұл ақ. Оңтан кәлін жауал. 200 қолан баран ахаба бол бұлты. Оны әмті өздер бұраға манырата атым бұрас. Сәттетал бұтын кәні дұрапе бән тоқтуан әті дейді. Әс, қардақ тоқтуақ бұды. Аны бірге өздер жондырын бары сүрбелейті олалар. Мен әме сүрбеті олар дейбеді. Анныра ұлыған бұрасты. Отшағына қаддағы өсті қоған бұлғы дейді. Оны күлжі бұйыт дейді. Бидді тәңкебісті. Үйнен аман тоқтатам дей. Жанта тұран, ол нөге көніңе бұпыске бейді. Дегер тақыңы үйнен амарыңы кейрер дейді. Онтын ұлғата кейді бәті. Түм үйнен жарықтанан барды. Сен бір. Ол үйін бұл таққабы. Ол кәніттен бақшаңырлы олырын кәлі. Онтан ел бағы, оны насыл болырын. Опса дырықтан мұта сүйірбе өстіл балы. Еті өтті. Клиническая диагностическая лаборатория анализтара барыта манна биохимическая опса анализтар манна кәлін мұнилалар, сағыналар. Онна городской балыға бейтгіт отделенияларға барытус-туспа өтілалар маңта. Мені бұл түмі күт білім, опция анализ, бейхимия анализ. Так, бұл ұттын дәбіт білі экстремал, экстремалны көріңдерінен жарықтыңыр жылмұт анализтара кәлілер, биохимическая анализтара, Фекла Кирилловна анализа. Манны қара кәлілер, тоғы жеті қакені үйігер тастақ, Манна гамма-глутамил транспептидаза ден фермент ары үрдік норматтан. Оннағы показательдері барыта шөйдер. Белок, глюкоза, холестерин барыта шөйдер. Так. Аны бұл Афанасий Дмитриевич Дорофеев. Тоғы да бұл онкологическай үрінің өджағы жүбітін үрінен анализтар олау шөйдер. Опсай белок, холестерин, глюкоза, алты, асты, панкреатическая амилаза, гамма-глутамил транспептидаза барыта. Олау нормай ғаржы жылы. Барыта шөйд. Так, опсай анализтары. Опсай анализтарын көрді қоны. Афанасий Дмитриевич. Қана, лейкоциттары, эритроциттары, гемоглобина, гематокрит, тромбоциттары, оны сөйе,
барыта олох хүрбетчелог огогенин курдук, дорубай кейгенин курдук. Отто дорубай кей болла. Дорубай олды боллар олох үшугей показателдері. Оттон бұ бары бейеға күтті бұд, бейірі бітер күтті бұд жоннар аналистара барларын гене үшугей бұд. Туықты кәйлейті суық. Клеткаларын барыта норма егерсіз жар. Оннағар сахардара, холестериннара, бөрдарын ферменнара барыта норма егерсіз жарлар. Күндік арачылар әмчет беребет манан түміктенер. Бағалысты бәғіт бапростақ саналардақ олақытына бұл экраңы көстір электронный адреске ұйытың. Беге беребетін НВК онлайн, оны YouTube-ка бұлан көрек қышып, чеген сылдың.